Tutan CBC Khrihfabu nih Pathian khamhnak thawngṭha biatak phuang dingah nan rak ka sawm tikah hihi Pathian sawmnak aw a si tiah keimah zong nih lunglawm taktak in ka rak cohlan vemi le Pathian sin zongah thla ka cammi si. Nanmah na rak ka sawmmi hi Indianapolis i khua a sami kan Laimi vialte i sawm tluk ah khin kaa ruahmi a si. Cu lawng hmanh a si lo, vawleicung hmun kip i khua a sami kan Lai miphun vialte ca zongah nan ka sawm ti tluk in ka rak ruahmi a si. Cucaah tuzaan i nan hmaika ka rak dir tikah hin vawleicung dihlak kan Laimi pawl sinah Pathian biatak thawngṭha chim awk ah dir in kaa ruat e. Cucahan Pathian hi ka thangṭhat tuk hringhran e. Cu bantukin caan ṭha a kan serpiakmi chungah lam a kan hruaitu kan Pathian cungah sunparnak, upatnak, thangṭhatnak a zungzal um ko seh. A zan khatnak a si caah mah le mah introduce tuah a hauh in ka thei i e siavan zong nih nangmah tein rak i tuah te ko a ka ti caah khan mah kong i chim hi Pathian bia chimnak ah hin ka duh lem lomi a si. Sinain tawinak te tu in rak chim khawh tu kaa zuam lai i hi tuzan nithum zan a si nain minung hi zet Pathian bia nan duh ruang le nan hal ruangah hika hmun nan rak phan ti zumhnak ka nei i US ram hi rianṭuannak ram rian nih sal bantuk i a kan tuahnak hmun a si. Cu bantuk lakah Pathian bia ngaih awkah na caan na rak pekmi hi Pathian nih a lak a siter lai lo, thlua a chuah hrimhrim lai ti hi zumhnak ka nei i minung thlarau hi zeitluk in dah a biapit a man a tam ti ahcun Matthai thawngṭha ngan 16 a hme 26 ahcun vawlei pumpi nakin a man a tam deuhmi minung pakhat a thlarau hi a si ti kha a rak kan cawnpiakmi a si. Cucaah tutan ah minung pakhat thlarau tlaih a si ahcun vawlei pumpi nakin a man a tam deuhmi si caah Khrihfabu nan sung lo ti kha run chim ta ka duh i cucaah tutan hi khamhnak kong kan chim kan phuan dingmi a si. Keimi hi Pathian rianṭuan ka awt hi 1990 kum li in a si. Pastor in full time in ka ṭuannak bel hi 1990 kum ruk in a si. 1990 kum nga hin Thlantlang peng hi khi hmun hal tikir sialam tiang khin ka rak fang bal i cun Hakha peng Mia peng Santhang peng Zokhu peng si khawh chung ka rak ṭual i free tein thawngṭha bia chim in ka rak kal i 1990 kum ruk in Khrihfabu ah caantling pastor in ka rak lut i i ka rianṭuan ning hi Pathian nih a ka hruai ning paoh in a rak kalmi ka si. Evangelist zong ka ṭuan i pastor zong ka ṭuan i Bible saya zong ka ṭuan i i missionary bantuk zong in Pathian nih caan a ka hmanter hi kum hnih kum thum chung a um i cucaah hin ka hawile sin ka rak ti tawnmi hna cu ka thlarau laksawng hi zei dah si ka ti hna i pastor hi maw ka si maw evangelist maw ka si maw silole missionary dah ka si ka laksawng hi zei dah si ka chim to tiah ka ti tawn hna i an ka timi cu kan thei lo an te i a dihlak in ka co ko rua tiah ka ti. Zeicah cun Pathian nih cu rian vialte cu ṭuan khawhnak innka a ka on piak i lam a ka hruai ca hin Ka chim duhmi cu Pathian rian mah can ka kal cangmi ah hin atu hi a hmanung bik na caan si lai. Cucaah voikhat te thawngṭha chimnak caan hei ngei law cun voikhat te thawngṭha ngaihnak caan hei nei law zei kong dah naa thim hnga tiah ka ti hna selaw tu tiang i kaa thim dingmi cu Pathian khamhnak hi si. Tu tiang zongah ngol lo i ka chim zungzalmi cu Pathian khamhnak thawngṭha si i asinain tu tiang i a ka simh bal lomi cu Pathian khamhnak thawngṭha chim hi a si. Atu ni tiang zong i ngaih ka duh bikmi cu Pathian khamhnak thawngṭha a si. Cucaah nan sinah Pathian khamhnak thawngṭha biatak chimphuang dingin Pathian nih nan thinlung ah rian a ṭuan i innka a ka on piak i caan sunglawi ka neih ca hin ka lawm tuk ti kha run chim ta ka duh. I keimah ka min hi ka min tling hi ka pa nih a ka pekmi min Hreling a si. Zeihmanh a chapmi um lo. Keimah ka hun hrin ṭhan hin Paul timi min hi ka uar tuk i lamkaltu cauk ka relnak hin keimah tein Paul timi hi min kaa sak i Bible sianginn paohpaoh cun siang ka kai chung kum sarih kum riat he Paul tiah an ka auh i Pastor Paul an ka ti i asinain ka hmatpung ṭin ka passport a zeizong te ah khan Hreiling ti lawng khan a si ca khan tu zong hi Hreiling ti lawng in ka min ka rak peknak kha si i ka min hi ka pa nih a ka pekmi min a si Hreiling ti si i chim ko lai i thongkhat zakua sawmkua kum sarih kum nga ah Ingthawng su sazin le ka hmat pung ṭin ning in ka chuah a si ka chuah caan ka theih lo caah mah kha kha ka hmat pung ṭin le ingthawng su cazin ning in thongkha zakua sawmkua le sawmsarih le kum nga ka chuak e tu thongkha zakua kum thong hnih kum kul le kum hnih a si cang caah kum zeizat dah ka si lai ti kha mah tu nih khan vun tuak ko law hi Fapa pahnih le fanu pakhat ka nei i ka fapa upa bik hi a kan kaltak i Rangkun ah hi nikum August thla niruk ah khan theimi zong nan rak um lai tiah zumhnak ka nei i hika khua sa ṭimi kan si caah ka theimi zong ka thawngpang ka theimi zong nan um lai i ka fapa pakhat hi atu hi Japan ah hika kan rak rat hlan ah a rak kal cang i Japan a um i fanu pakhat te le a nu he hika ahin kan rak ra i tuzan ah a nu nih a ka zulh khawh i Zaangfah ten dir piak ta selaw. Oma kha. Thian nih a ka pekmi nak ruh si. I kan nupa farual pathum hika nan sin te hin thongkhat zakua sawmsi kum nga he ka vun chim nolh hnik lengmang e. Kum thong hnih kum 18 December ni 15 Indianapolis hi Indiana Gospel Baptist Khrihfabu zohkhenh tu ding pastor dirhmun in a rak phanmi ka si. Nan sin i ka umnak hi tu hi kum thumnak a si cang e. Cucu tlawmpal te keimah kong run chim ta ka duhmi si. I ka hmuhtonmi le Pathian nih a ka hruainak pawl kha cu a herh ning in a herh lem lo le kan rak telh lai lo i a herh si le karlak tete zongah kan rak telh pah te lai i cucu tlawmpal te ka kong run chim ta ka duh mi si. Asile tutan crusade kan i ṭhumhnak Bible hi Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme 16 hi a tlangpi in kan i ṭhumhnak ah kan rak hman lai i cuticun Pathian khamhnak thawngṭha kha tutan ah i ruahṭinak kan rak nei hna lai. Tuzan ah biatlang tar ka duhmi cu Pathian kong i biatak ti kha tuzan caan ah rak chim ka duhmi si. Kan biak lengmangmi Pathian hi kan hngal taktak maw ti kha tuzan ah kan pumpak cio nunnak ah i hal pah in Pathian bia i ruah ka duhmi si. Cathianghlim relnak kan run nei colh lai. Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme 16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thachuah hnawhmi a si. Biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. A bawmtu ah Johan Thawngṭha a ngan 17. Johan Thawngṭha a ngan 17. A hme pathum. Johan Thawngṭha a ngan 17 a hme pathum. Cun Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Cathianghlim hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi, a palh kho lomi a bia a si caah kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak seh. Thlacamnak tawi tein ka run nei ta lai. Hallelujah, cungnung bik Bawipa kan Pathian, na sinah thlacamnak in kan rak hlat lengmangmi a tak in mithmuh kuttongh a tlam na tlinter i CBC Khrihfabu hna he Bawipa tuzan a zan khatnak nangmah biatak thawngṭha i hrawm le nangmah thangṭhat le nangmah hawikom in caan na kan hmanter lam na kan hruai caah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan a caan a kan serpiakmi chungah lam a kan hruaitu nangmah na si bantukin kan lak ah bia a chimtu zong nangmah na si i na bia cu na bia bantuk kan hngalhfian khawh nakhnga Thlarau Thianghlim na cawnpiaknak aa din bal lomi cu tu zan ah kan lak a peh si ṭhan nakhnga ding caah kan caan, kan program, kan chim kan phuan dingmi a chimtu a ngaitu kan dihlak kan nunnak nangmah kut chung rak hlanh tikah thihnak tei tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. E tuzan i Pathian biatak kan i hrawm dingmi biatlang ka rak tar dingmi cu Pathian kong i biatak Bible nih a kan cawnpiakmi kha tuzan caan ah rak chim, rak phuan ka duhmi si e. Pathian hi kan Bible ah kan rak zoh tikah aa phuangmi Pathian a si. Pathian hi aa thupmi Pathian a si lo. Aa phuangmi Pathian a si ti kha kan rak hngalh khawhmi a si. Zeitindah aa phuannak kong hi kan Bible nih a langhtermi tampi lakah kan ser khawh tawk tete kha kan rak char lai e. Vawlei a rak sersiam bak khin Pathian cu amah le amah aa phuang cangmi a si ti kha Rom a ngan pakhat a hme hlei kua pakul ah a rak langhter i van le vawlei le a chung i a ummi thil a rak ser lio ah khan Pathian cu minung nih kan hngalh khawhnak ding ca i amah le amah aa phuangmi Pathian a si kha a rak langhter. Sihmanhsehlaw cucu minung nih an cohlang lo a ti. Cucaah an cohlan lo hi Pathian lei mawh si loin A cohlang lotu minung lei mawh a si ti he fiang tein a rung langmi si e. Cu Pathian kong cu tuzan caan ah kan rak chim dingmi le kan rak phuan dingmi a si. Crusade a si caah nazi cheu hrawng tawite sermon kha si lai lo i cucaah na ṭhut ning zong kha na rak sersiam deuh hau lai. Pathian nih ṭawk ṭawk hni a kan pek hi a ṭha kho taktak. Khatlei ṭawk a hit deuh le khatlei a thlen khawh a si. Khatlei a hit deuh le khatlei a thlen khawh a si i a pahnih a hin tikah a pahnih bak kha hman khawh a si tikah cutiang khan cun kan ngol te ko lai. E cucaah Pathian bia tu ni caan ah kan sin a chim le phuan a simi hi caan tampi zei ruang ah dah Pathian bia a si bantuk kan sin a phak khawh lo ti cun a chimtu bia ah kan ruah tawn ca si. Mah hihi Pathian bia kan sin a phak khawh tawn lonak a si. Paul nih Korin cakuat a siseh, Thessalon cakuat a siseh a rak langhtermi cu Thessalon cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme hlei thum kan rel tikah u le nau hna nan sin i thawngṭha kan rak phakpi tikah khan minung chimmi bia nan rak cohlang lo te. Minung chimmi bia nan rak cohlang lo i Pathian nih a chim ti nan rak cohlan i cu bantukin Pathian nih a chimmi si te. Tuni caan ah na theihmi bia hi aho sinin na theihmi dah si ti hi a biapi tuk. Minung sinin na theihmi si cun minung cawnpiaknak na co lai i Pathian sinin na theihmi si cun Pathian cawnpiaknak na co lai. Kan Pathian nih thangṭhat seh. Tuzan caan ah Pathian bia hi amah Pathian sinin a rami a rak cotu kan si hi a biapi tuk ti hi tuni caan ah run langhter ka duh. Khatlei kan chim si cun a chimtu Pathian bia a phuangtu kanmah nak in kan phuanmi Pathian bia hi a biapi deuh. Cucaah Pathian bia na ngaih tikah a chimtu kha Pathian bia nak in na ca biapit deuh si cun na comi thlarau zong hi minung thlarau si. Pathian thlarau si lo. Kan Laimi ngaihchiat awk a tlak taktakmi cu Pathian cawnpiaknak si loin minung cawnpiaknak kan co lengmang mi a si. A chimtu zong nih Pathian bia hi tlawmte kan duh caan kan hei cher loklak i kan cawnpiaknak fiantertu dingah Pathian bia tu kha a bawmtu kan ser. Cucaah mipi nih hin Pathian bia tu co ti loin kanmah cawnpiaknak tu an co i kanmah thlarau tu an co. Cucaah Johan cakuat pakhatnak a ngan pali ah khan ralrinnak a pekmi cu ka fale hna thlarau paohpaoh hi rak cohlang hlah u. Mah thlarau paohpaoh a timi kha cawnpiaknak tuk a si cu. Ṭha tein a Bible kha rel. Cawnpiaknak a si. A fiannak cu vawlei dihlak hin khuachia cawnpiaknak a phan dih cang ti kha. Cucaah kha thlarau a timi kha cawnpiaknak kong a bik in a chimmi si. Cawnpiaknak hi maw kan theihmi hi maw a phen ah a cawlcangtu um cu. Cucaah kan theihmi hi zeitluk in dah a biapit ti hi run langhter ka duh mi si. Nan sin Pathian bia kan chim tikah minung bia in nan rak cohlang lo. Pathian bia in nan rak cohlang. Cucu lamkaltu a ngan pahlei sarih a mi hlei khat ah hitihin a run langhter ṭhan i Paul le Silas cu Thessalon khua khan Beria khua an phan i thawngṭha ruangah Thessalon khua ah hremnak nganpi an tong i cucaah Thessalon khua cu chuahtak in Beria khua an va phan i kha Beria khua an va phak ah khan Cun Pathian bia cu a herh ning kan chim ko lai. Nan sin i chim ding hin zei dah ka chim hnga ti hi kaa ruat lengmang i phak te ka phak ning chim te ko lai ka the. E cucaah Pathian nih herh ti ning in Pathian bia a si kha biapi mi si. Keimah kong nan theih lo a si tu kha biapi mi si ko e. Nan theihmi Pathian bia a si phot ahcun Pathian bia cu a dihlak in kan herhmi lawng te si. Kan herh lomi pakhat hmanh um lo caah na theihmi kan herhmi si ko ti kha. Kannih cu Pathian bia hi kanmah duh ning in chim tik lawng tu ka cohlan kan i timh cu. Tuksum tak. Pathian bia hna mah a duh ning i chim tik lawng i rak cohlang i hallelujah rak ti cu. A poi kho tak. Kha bantuk kha si awk si lo. I Beria khua an phak tikah khan cuka mi hna cu Thessalon khuami hnak in an lung a kau deuh. Paul nih a chimmi kha lungtho tein an ngaih te. Sihmanhsehlaw a chimmi bia kha a hmaan ma hmaan lo ti hngalhnak caah nifa tein cathiang chung kha an kawl te. Cucu Baibal nih a thangṭhatmi si. Paul nih a chimmi kha cathiang he aa kalh ma kalh lo. Pathian bia bantuk a sim a si lo. Cathiang he aa khat ma khat lo tiah nifa tein cathiang chung kha an kawl a te. Cucaah Paul nakin Paul nih a chimmi Pathian bia hi a biapi deuh. Tuzan caan nan sin Pathian bia a chimtu nakin tuzan caan i nan theihmi Pathian bia hi a biapi deuh mi si. Cucaah tuzan ah nan sin i Pathian bia a chimtu hi ho di si ti hi naa ṭinpi sual lai ti ka phang. Tuzan caan ah Pathian nih na sin a zeidah bia a chim timi tu hi naa ṭinpi mi siseh. Zei kong dah a chim ti hi na ṭinpi mi si hlah seh. Tuzan ah Pathian nih ka sin ah zei bia dah chim timi tu hi tuzan caan ah biahmaiṭhi bantukin run langhter ta ka duh e. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si tiah a pakhatnak ah run langhter hi te hi run fianter ta ka duhmi thawchuah hnawh timi hi zeidah a chim duhmi si tihi tu zan caan ah theology lei in siloin hi biafang thawchuah hnawh timi biafang in tuzan ah run fiah ka duhmi cu Cathiang cu a dihlak in a ti tikah mi tampi nih an ruahmi cu Moses cauk panga Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kha si. Asilole a cheu nih kha nawl nawlbia Moses nawlbia le prophet hna bia kha si an ti. A cheu nih an i thawh ṭhan i Jesuh cawnpiaknak Matthai, Mark, Luke, John Gospel pali hi si cathiang a timi hi. Asinain Peter nih a cakuat ah a fiantermi ahcun cathiang timi ah Paul nih Khrihfabu sinah cakuat a ṭialmi kha cathiang tiah lamkaltu Peter nih a cohlan. Cucu kuat hnihnak Peter a ngan pathum a hme hlei nga hlei ruk a khan a ṭial. Kan unau a simi Paul nih nan sinah ca a ṭial tik ah khan Pathian nih a pekmi fimnak a ti hmangin a ṭialmi si. Kha fimnak a timi kha thlarau laksawng Paul nih a comi si. Pathian sinin laksawng a comi fimnak in a ṭialmi a si. Asinain a ṭialmi kha atu i nan sin kan chimmi he aa khat ko. Asinain a zeimaw cu hngalh a har deuhmi an um caah a hrutmi le lungthin rapra a ngei lomi pawl nih cun cathiang chung dang zong kha an rak tuah tawn bantuk in a si lo ningpi in a sullam kha an chuahter. Cucaah an rawhnak cu anmah lila nih anmah cung an tlunter te. Cucaah kanmah rawknak hi kanmah lila nih Pathian bia a ningcang loin a sullam kan chuahter cun kan phak khawh ter khawhmi a si ti hi tuzan caan philh hlah usih. I Paul nih a ṭialmi cakuat kha Peter nih cathiang dang he aa khat bak in a rak langhternak kan rak hmuh i cucaah kan Bible nih cathiang a ti tikah Genesis in Bethlehem a dihlak kha a si ti kha tuzan caan ah a hmasa run langhter ta ka duh i Zei ruang cun Johan zong nih Bethlehem 12 Bethlehem 22 18 in kan rel tikah keimah Johan nih hi ca a reltu hna ralrinnak kan pek hna. Ahohmanh hi profet bia ah a chaptu le a zuktu A chaptu caah hi cauk chung i aa ṭialmi dantatnak vialte cung tlunter lai. A zuktu caah khuapi chung luhnak nawl a ngeihmi le nunnak thingthei ei khawhnak nawl a ngeihmi kha Pathian nih a chuh. A sullam cu Pathian nih a bia a kan pek cangmi he chap khawhnak nawl zong kan nei lo i zuh khawhnak nawl zong kan nei lo i a dihlak Khakha Cathiang tiah kan Bible nih a kawhmi a si i lamkaltu hna nih an ṭialmi cucaah Paul nih a ṭialmi cakuat te hna hi Cathiang a si lo ti te hna hi mah le mah i hlen te hna hi Peter hmanh nih a rian ṭuan hawi a si ve komi hmanh nih khin Paul nih a ṭialmi cakuat kha Cathiang tiah a cohlan ti kha kan rak hmuh khawhmi si. Khatlei kan chim si cun Pathian lamkaltu pawl nih hin an ṭialmi hi anmah le anmah Cathiang a si tiah an i cohlan piak ti kha kan rak hmuhmi si. Cucaah Cathiang cu a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi tiah a ti tikah ka langhter duhmi cu a pakhatnak ah Adam cu Pathian nih a hnar ah nunnak petu thaw a chuah hnawh tikah a nung ti kha kan hmuh i cucaah Pathian thawchuah hnawh timi nih a chimmi a pakhatnak cu Cathiang cu a nung tinak si. Cucu Hebrew a ngan pali a hme 12 zong a langhter ko. Pathian bia cu a nung ṭhawnnak thil ti khawhnak a ngei a ti. Cucu thawchuah hnawhmi a sinak a pakhatnak. A pahnihnak ahcun thawchuah hnawh ti a chim duhmi cu a palh kho lo, aa palh kho lo tinak si. Cathiang cu minung sin i Pathian aa phuannak a si caah aa palh kho lo. Cucu Johan a ngan pahra a hme 35 amah Jesuh bak nih Cathiang cu aa palh kho lo a ti. Jesuh Khrih nih Cathiang hi aa palh kho lo. Kan Bawipa Jesuh kan zoh tik hin a nun vialte hi a kan chiahtakmi kanmah caah a chiahtakmi a si. Zeitik caan paoh ah a hman pengmi cu Cathiang chungah hitihin aa ṭial ti kha si ko. Jesuh Khrih hi za a za Pathian bia Cathiang ah aa ṭhummi a si. Zeicah a palh kho lo. Amah bak nih aa palh kho lomi a si. A ti bantukin amah hrimhrim hi Cathiang nih a ti timi cun biahalnak a tuah ti lomi kan Bawipa Jesuh Khrist. Cathiang nih a ti timi bak ah aa ṭhummi si. Satan nih va si kho selaw tiah a rak tukforh i ka thluk ka hrawh khawh pingpang ah tiah a rak tukforh lio zong ah khan Matthai pali, Luk pali kan rel tikah Kan theih bantukin Jesuh nih Pathian a sinak a hmang lo. A ṭhawnnak le a thil ti khawhnak a hmang lo. Kan ral Satan lak Jesuh nih a hmanmi cu Cathiang lawng a si. Cathiang chungah hitihin aa ṭial. Cucu kan ral lak zong Jesuh nih teinak a phuannak si e. Cucaah Cathiang hi a tak kan hngalhfiannak lawng si lo, kan ral lak zong kan teinak si. Cucaah cu Cathiang nih cun zeidah a kan theihter ti kha a ṭhathnemnak profitable a ṭhathnemnak kha Bible cu kan theih bantukin mah hihi Bible a si kan Lai holh te cun cauk a si i Cathiang timi cu cu chung i aa ṭialmi kha si. Khakha Pathian thawchuah hnawhmi a si. A nungmi a si. Aa palh kho lomi a si. Cucu zeidah a ṭhathnemhnak ti kha tuzan ah kan biatlang kan luh dingmi cu a si i a pakhatnak ahcun biatak cawnpiaknak a si. Zeizong vialte a sinak taktak hngalhfiannak a kan petu cu Cathiang a si. Cucaah na hngalhnak hi Cathiang nih an pekmi si lo cun na palh. Na ruahnak na kal tinak si. Na pom ning na kal tinak si. Na hmuh ning na kal tinak si. Tuni caan ah Khrihfa tampi kan hmuh ning a kalmi kan tam. Kanmah ruah ning hrin ṭhan te hna zong hi mah ruah ning in hrin ṭhan a pu tu hi na hrin ṭhan cang ma tiah in hal hna ning law pakhat hmanh nan chimmi aa lo men lai lo. Hrin ṭhan kan timi zong pakhat mah a khat lo. Bible pakhat kan rel cio nan kha ruah har si. Bible kan rel hi Genesis biathlam tiang a cheu ca cun Jesuh cu Pathian a si lo ti si ko. Bible in Genesis biathlam tiang an rel i Jesuh cu Pathian a si lo. Bible ma a palh. Tuzan caan ah Cathiang cu biatak cawnpiaknak a si. Zeizong vialte a tak kan hngalhnak hi Cathiang a si. Cucaah tutan ah kan crusade hi tuzan zong a rak sawm kan duhmi cu a hram thok in a dongh tiang rak ngai hrimhrim naa ngaihchih bak lai lo ti hi rak sawm kan duhmi si. Naa ngalhchih lai lo. Thian zaangfahnak in crusade ka tuahnak tete ah an rian bak off in a ngaimi he an um lengmang i an i ngaichih bal lo. Pathian bia ngaihnak caah taksa i a sungmi aa ngaichihmi ka thei bal hna lo. Asinain a taksa thil tu kha biapi a chia i Pathian bia ca a caan a pe lo pawl hi an i ngaihchih peng, an i ngaihchih lo zongah an i ngaihchih te lai. Ngaihchih timi hi phun hnih um cu. Aa ngaihchih cangmi le aa ngaihchih te laimi a si. Tutan ah naa ngaihchih lo zongah naa ngaihchih caan a phan te lai. Cucaah naa ngaihchih lo dingah Pathian bia ngaihnak dingah Bawi Khrih min rak sawm kan duh. Cu cathiang cu biatak cawnpiaknak a si i a timi ah khan tuzan kan chim dingmi cu Pathian kong i biatak ti kha tuzan ah run langhter ka duh i Cathiang nih Pathian a timi le tuzan ah nangmah nih Pathian na timi hi aa lo hnga maw? Kanmah nih Pathian kan timi a biami kan tam tuk. Sihmanhsehlaw Cathiang nih Pathian a timi hi tuzan caan ah Pathian na timi a si lo ahcun naa palh ti kha Cathiang nih a run langhter duh a si. Biatak cawnpiaknak cu Cathiang lawnglawng hi a si i cu Cathiang nih cun Pathian kong i biatak kha an hngalhter lai. Kha kan rak lan lai i chun cun biahalnak zong kan nei thluahmah lai. I zan cu sermon ṭhap deuh in a kal caah biahalnak ka tuah lai lo e. Cun tutan ah kan siate an hna tlak i an lungtlin cun biahalnak zong kha ca tein na rak ṭial i biahalnak na tuah khawh ti kha keimah lei in rak langhter zong ka duh. E Pathian kong i biatak timi ahhin tuni caan ah Pathian timi hi vawlei cungah Pathian a ngei lomi biaknak le Pathian a ngeimi biaknak tiin vawlei cung minung hi miphun pahnih kan um e. Salm 14 le 53 ahcun Pathian a um lo tiah mihrut nih cun a thinlung in a ti a ti. Mihrut nih cun Pathian a um lo a ti. Cucaah Pathian a um lo a timi pawl hi vawlei cungah phun khat an si. Cucu zei pawl dah an si cun Pathian a um lo timi biaknak pawl an si. Zei ruang dah Pathian a um lo tiah an ti ti cun Pathian a um an ti ahcun anmah ah dawnkhantu pakhat khat a um. An tuah duhmi paoh, an duhning paoh in nun le an duhmi paoh tuah ding a khamtu a si caah amah duhmi paoh kha a tuahnak dingah a hmasa ah Pathian a um lo ti hmasa. A sullam cu ka duhmi paoh ka tuah khawh tinak si. Cucaah vawlei cungah miphun pakhat pawl cu Pathian a um lo timi biaknak an si. Hi zong hi biaknak an si ṭhiamṭhiam. Zeidah an si cun Pathian a um a ralchanhtu biaknak a si. Hi zong hi khoika dah aa thok cun Satan sin aa thokmi si. A pahnihnak cu Pathian a um ko timi pawl hi miphun phunkhat aa si. I Pathian a um ko a timi lak ahhin phun hnih in kan um ṭhan i cucu zei kan si ti cun a biakmi Pathian a hngaltu le a biakmi Pathian a hngal lotu tiin phun hnih kan um ṭhiamṭhiam. Mah hihi Johan thawngṭha a ngan pali a hme pakul le pahnih a khan Jesuh nih Samaria minu sinah Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi hi nan hngal lo te. Cucaah Pathian a bia ko na i a biakmi a hngal lomi hi phunkhat kan si. Tuzan caan ah na biakmi Pathian a hmaan kho men ko lai nain biakmi Pathian na nei ko lai nain na biakmi hi na hngal fiang taktak ma ti hi tuzan caan rak hal kan duh. Khrihfa tampi hi Pathian nung kan bia nain kan biakmi a hngal lomi kan tampi. Samaria minu sin zong ah Jesuh nih a timi cu nannih Samaria mi nih cun nan biakmi hi nan hngal lo a ti. Cucaah a biakmi a hngal lomi pawl hi phunkhat kan si. Asinain a bia ve lengmang ko. Thih tiang Pathian a bia ve lengmang nain A thih tiang a hngal lomi hi tuzan ah naa tel ve sual lai ti phan um ngai. Asile na hngal taktak maw tu ah? Na biakmi na hngalhnak pakhat chim ti si law chim ai harhmi kan tam a kawl a chim dingmi a kawl cop ding kan tampi lai. Cu zong cun a kheng ṭhiamṭhiam lomi kan um lai. Hei khen zong khin mi chim cia hei hei chim ve khi si. Tuzan caan ah mi nih chimmi hei chim chin khi hngalh a si lo. Nangmah tein Pathian na biakmi hngalhfiannak na nei cang maw? Paul nih cun ka zumhmi hi aho dah si ti ka hngal. I know whom I believe. Ka zumhmi kha ka hngal. Tuzan caan ah na hngal taktak maw? Ti hi biahalnak bantukin rak chim ka duh i vawlei cung ah hin biaknak timi hi minung nih kan nei dih i Pathian timi zong kan nei dih nain kan biakmi a hngal lomi lawng te kan si tam deuh cu. Zei ruang ah dah Khrihfa an si lo i Pathian dang hi an biak hna ti si cun an biakmi hi an hngalh lo ca tuk a si. Hngal hna si law Pathian si lo cun bia lai lo cu. An hngalh lo ca si. Hngalh lo a fah ning hi maw? An thih tiang an biakmi hngal loin an biakmi cu an techin fapar tiah an rauh nain an rauhmi an techin fapar zong nih an biakmi an hngal lo. Tuzan caan zongah hi ka rak ṭhumi u le nau hna, nangmah pumpak zong bia hal. Asile nang tah na hngal taktak maw na biakmi hi? Tuni caan ah kan pi le pu, kan nu le kan pa hi boda bada sin ha selaw Khrihfa si dingmi pa zeizat nan um hnga ka ṭhumi Hindu sin ha selaw kan nu le kan pa hi pa zeizat dah tuzan ah Khrihfa si hnga ka ṭhumi hin. Cucaah tuni caan ah Khrihfa innchungkhar ka si ruang i tuni caan Khrihfa ka si i Pathian a biami ka si ahcun ka biakmi ka hngal rih lo tinak si. Cucaah a biakmi a hngal lomi an caah khamhnak um lo. Zungzal nunnak um lo. Jesuh nih a timi cu Pathian taktak a simi nangmah hngalh hi zungzal nunnak a si. Cucaah na hngalhnak nih zungzal nunnak a duk ah an luhpi le cu. Cu ruangah a herhmi cu zei? Na hngalh a hau. Zei ruang dah kan hngalh lo? Kan hngalh lonak a ruang tampi um. Kan hngalh lonak a ruang tampi lakah a biapi bikmi cu kan duh taktak lo. Pathian hngalh hi kan duh taktak lo. Mah ca dakaw mirum tlangval Jesuh sin a ra i Mark a ngan pahra mi hlei sari kan rel tikah Jesuh hmai cu a bok i a ṭhami saya kha a ṭhami saya ti ko cu zungzal nunnak hmuh awk zei dah ka tuah lai te Jesuh cu saya ṭha ti nain a hngal lo. Jesuh a hngal lo. Tuni caan ah na hngal maw? Hngal ah aa ruat ṭung i hngalh lo hi ol te cu. Hngalh i ruah hi hngalh si lo. Hngalh tik lawng ah hngalh si. Hngalh i ruah tik ah hngalh si lo. Mi tampi cu A hngal a kan i ruah. Nan kan hngal lo. Jesuh hmai a bok. A ṭhami saya zungzal nunnak hmuh awk a zeidah ka tuah lai te. Jesuh nih a lehmi hi zeicahdah ṭha na ka ti? Kha zei ruang dah a ṭha na ka ti? Pathian lawng pe a ṭhami si ko cu. A sullam zei? Jesuh ka hngalh tiah ruahmi kha hngal lo. Kha hngalh lomi kha Jesuh nih chimhmi si. Ka ṭha lo ti lo Jesuh nih. A ṭhami na ka ti hi a taktak cun ka ṭha lo dakaw a timi si lo. Na hngalh ruang na timi si lo tinak kha si. Fiang maw? Jesuh a ṭhami saya tiah a kawh kha Jesuh a hngalh ruang a timi si lo. Hngal na lo pi na ti. Cucaah Jesuh nih a hngalh lo kha a langhter. Pathian lawng pei ṭhami si ko cu ti. Unau tuzan caan ah na hngal taktak maw? Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi hi nan hngal lo. Biak ve lengmang nain tuni tiang hngal lomi. Cu ruangah Jesuh nih Matthai 7 21 in 23 ah Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak an lut lai tiah ruat hlah. An lut lai lo. Vancung khua ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuah tu lo. Amah kan hngalh lo ahcun a duhmi hngalh ding cu aa hla tuk. Pakhatnak a tak kan phaknak ding cu hngalhfiannak hi si. Kha hngalhfiannak lawnglawng nih hin a tak a kan phakter khawh e. I vancung khua ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahtu lawng an lut lai. A vun pehmi cu cu ni a phak tikah mi tampi ka sin an ra lai i kha zo hmanh si Bawipa na min in Pathian bia kan chim kha mah hi ka tuk sum pah mi cu a buak tlak in ka ruah i ka tuak tawn keimah te lawng i khun chung ka i lio hin ka tuak mi cu Khrihfa aa timi lak hin a buak tlak in Pathian rian ṭuantu ma van kai ding a tlawm deuh hnga. Member dah ti kha tuak cu. Ei caah hi kai Jesuh a chimmi member an si kho lo hrimhrim. Ṭha tin tuak hmanh. Zeiti? Bawipa, na min in Pathian bia kan chim. Jesuh Khrih min in Pathian bia chimmi cu member cu nan si lem lai lo. Nan si hmanh ah si tuk lai lo. Pathian rian ṭuantu. Pahnihnak zeite? Na min in khuachia kan ṭhawl. Khuachia ṭhawl kan uar tuk. Khuachia ṭhawl thawh duk kan i thawh cu. Pathian nih caan a pek rih hna. Herh lo vak hlah. Herh lo vak hlah. Paul kha Filipi khua ah thawngṭha chim lio khan khuavang neimi nu nih ngaknu no te nih an hnu in a zulh lengmang hna. Hi hna hi zeitindah khamhnak nan hmuh khawh lai ti an chimtu hna an si. Pathian mithiang an si te. Khuavang nih an theih cu khuachian hi. Kannih cu khuachia si sim hlah kanmah hmanh kan thei lo. Pathian mi an si, Pathian mi thiang an si. Mah ti khan ni tampi a zulh hna caah Paul kha a ai panh te. Thei maw? Paul kha ai panh i cucaah khuavang kha kha nu chung khan chuak. Nang le kei sisila an i katnak a thawng kan theih bak khan kan pok cang lai. dawi ah. Jesuh nih khuachia mipa chungin chuak u a ti hna lio khan zei an ti kha a nungmi Pathian Fapa kan caan a phak rih ṭung lo an ti kha. Kan caan a phak rih ṭung lo. Cucaah donglo khor ah hell ah kan thla hlah. Khi vok run chung hin kan luhter an ti seh. Jesuh nih nawl a pek hna i vok run chung bak an lut i vok run thong hnih leng chung bak ah khuachia run pawl kha mipa pakhat chung bak in an chuak i vok run thong hnih leng chung bak an lut. Zeitluk in dah an tam lai? Thong hnih cung an si tinak si khuachia kha. Khakha mipa pakhat chungah a lutmi khuachia thong hnih leng kha vok run thong hnih leng chung an lut i mah ti khan he cheng ah an zuang i vok run cu the kha ka chim duhmi kha kha lei si lo caah kan rak kir lai i Jesuh nih na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna. Pathumnak zeite? Na min in khuaruahharnak thil tampi kan tuah. Mizaw an dam, phun zakip Jesuh min in khuaruahharnak phun zakip kan tuah an ti lai. Cu tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kaan hngal bal hna lo. Hi kaan hngal bal lo ti hi a hramthok tein ka hngalhmi chungah nan i tel lo tinak si. Tuni caan ah zei ruang dah Jesuh nih a hngalh lo? Pathian nung bia ṭung nain a biakmi a hngal ṭung lo. Tuni caan ah Pathian rianṭuantu lak zong ah tampi um khawh a si. Cucaah a buak tlak hin member nak hin Pathian rianṭuantu he hell tla ding ah a tam deuh te hnga maw ka ti. Zeicah mi tlawmte ti lo mi tampi ka sin an ra lai te. Cuti ka ti tikah nan pastor pawl hi ka tinak si lo maw? Ti duhmi cu hihi Khrihfabu pakhat kong a chimmi si lo ee. Mi tampi an ra lai. Na min in Pathian bia kan chim. Na min in khuachia tampi kan ṭhawl. Na min in khuaruahharnak phun zakip kan tuah an ti lai. Cu tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih ṭhatlonak a tuahtu hna ka sin in kal u. Aho nan si khan hngal bal hna lo. Mah hihi a peh ah hin amah hlan te hin Jesuh nih a chimmi um cu. Mah khakha Luke thawngṭha a ngan 33 ahcun Jesuh kha an hal. Bawipa, mi tlawmte lawng hi maw khamhnak an luh lai tiah an hal. Cutikah Jesuh nih a lehmi hna cu a si kut ka bi chung khan lut ko u ti ko hi. Hell a kalmi lam cu kha Matthai 7 33 14 ah Luk 33 ta kha Matthai nih a vun chim a vun langhter tikah cun hell a kalmi lam cu thihnak lei a kalmi lam cu a kutka kha a kau a lam kha a fawi caah mi tampi nih an zulh a ti. Asinain nunnak a phami lam cu a kot kha a bi a lam kha a har caah mi tlawmte lawng nih an hmuh te. Ka cucu mi tlawmte lawng maw khamhnak an hmuh lai tiah Jesuh an hal ruangah Jesuh nih a lehmi si. Zei ruangah Pathian cu an biak nain an biakmi an hngal lo. Cucaah tuzan caan ah na biakmi na hngal maw? Cathiang nih Pathian kong ah zeidah kan cawnpiak? thok ka lawng si poi ngai. Kha ngol cu keimah rian si keimah nih kaa theih ve ko. E a ngaitu lei nih hin caan hi nan rak khia tuk e. Ri nan nei cu ri nan khiahmi kan lonh hnu cu ngaih nan i tim ti lo i ma ca khan co lo lengmang nak kha si kha i tu awk ṭha hlah an vun lut ko lai e. E Pathian kong ah kan Bible nih amah Jesuh Khrih thlacamnak hrimhrim ah hi Johan a ngan hlei sarih hi Jesuh Khrih thlacamnak bak a si. A hme pakhat in a dongh tiang bak hi Jesuh thlacammi si. Cucaah Bawipa thlacam timi hi mah bak hi ti ding si. Kannih cu Bawipa thlacam timi cu a cawnpiaknak tu kha kan hei pu i mah thai paruk pakua hlei khat ta tu kha Bawipa thlacamnak kan ti. Hi nih hin Bible kan theih lo ding le a phung i kan kal hi a lang ko. Zarhpini kan i pumh zong hi pumh caan a si ti ai pummi hi kan si ko lai ti ka ruah ko. Pathian biak ai a rami cu si dawh ka zum lo tam deuh cu. Kan i pumh caan a si ti ai thawhmi. Ica cun pastor pa nih chim khan a fiang ko i nithum zan pumh le zarhpi pumh kha aa lo hrimhrim lo i nithum zan pumh a tam bik kan si te. E kha Jesuh nih hitin thla a cam. Ka pa a caan a si cang. Cucaah Jesuh hi thla a cam tikah ka pa thla a cam i cucaah thlacam cawnpiaknak zongah vancung khua ummi kan pa nan ti lai a kan tinak kha si. Amah hrimhrim nih ka pa tiah thla a cam i cucaah thla nan cam tikah kan pa nan ti lai a kan tinak a si. Mah khakha kan pa tiah vun chim ve ding kha a kan cawnpiak mi si lo. Amah bantukin ka pa kan ti ve nak kha a chimmi si e. Cucaah zeipaoh hi hngalhfian i timi ṭha cu mi chim ning paoh i chim ve lengmang. Vanzuang bantuk good morning ti le good morning rak ti ve sullam le theih lo. Cu hlir ko si. A khua ka chim lai lo. Evangelist pa pakhat rak tlawng hna i a min zong ka chim lai lo, pastor pa ka chim lai lo caah an i si an i sik caah. E Evangelist pa nih hallelujah a vun ti aho nih khan amen an ti cupcap lo i a chim bia cu ka chim ti lai lo. E bia ṭhalo ngai kha si. Tikhan an pastor pa nih a dih hnuah siapa tuzan Hallelujah na timi kha zeidah na ti duhnak si te a thei ve lo mah zong nih thei lo le thei lo he kan i zul kho ngai kha zeikhom si law e Jesuh nih ka pa tiah thla a cammi cu Pathian taktak a simi nangmah hngalh. Cun na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu si. Kha cu hngalhnak cu khoika in dah rat ti kha tuni caan ah rak langhter ka duhmi si. Hngalhnak timi hi Hebrew ngan 11 ahcun hngalhnak taktak cu zumhnak thawngin a ummi si te. Zumhnak loin a tak hngalhfiannak a um kho lo. Zumhnak lo i kan hngalhmi paohpaoh cu kan ruahnak a si. Hngalhnak taktak cu zumhnak thawngin a rami si i ka nu nih a ka hrin hi tui kum 40 le kum ruk kum sarih ka kal cang i kha Atu tiang i ka nu nih a ka hrin ka lung aw aa ṭawm bal lo hi a ka hrin ka theih ca si lo. Ka nu nih a ka hrin ti kha ka hngalh. Cucaah tu ni tiang lung awṭawm ka um bal lo. Hngalhnak timi cu kha lung awṭawm loin atu tiang ka nu nih a ka hrinmi fa ka sinak lung awṭawm lo i a ka tuah tu hi Bible nih hngalhnak a timi taktak cu a si i cucu khoika dah aa ṭhumh ti cun zumhnak aa ṭhumh a si. Cucaah zumhnak a um hlan paoh cu zeitik hmanh ah hngalhnak taktak na phan kho lai lo. Zumhnak nih hin hngalhnak taktak a phakter i cu nih cun zungzal nunnak a pek. Cucu Bible hi kan cawnpiak ta na si i asile kha zumhnak tah khuazei in dah a rat ti cun Rom ngan pahra a hme 14 in kan rel cun a fiang ngai i Pathian min aumi paoh cu kham in um lai te. Namah thai pasarih ahcun Bawipa tiah aumi paoh kham an si lai ti lo. Zungzal nunnak vancung pennak an lut lai ti lo. Tuni kan Bible ah vancung pennak ti a ti lengmang mi hi Pathian herh kan chim te lai. Vancung pennak zong kan fiang lo, Pathian pennak zong kan fiang lo, an cawh nawk dih. Ngaihchiat awk ngaingai se. Kan pemh ti hna kan hmang. Khoika Bible na pemh cu nan hmuh. Bible a pemh ti um lo. Ka pemh cang ti te hna. Hawi hngalh bal lo ka hngalh ti bantuk. Kha nun te hna cu ka lonh tuk cang hei ti bantuk. Hi vialte hi a ngaingai lo cun kan hngalhfian lo ruang a si. Midang nakin sang deuh i kan i ruah te hna zong khi kan hngalhfian lo ca si. Tuni caan ah hngalhfiannak taktak hi kan herh ko ti hi tuzan caan ah na ṭam taktak le na hal taktak le na duh taktak lo ahcun har ko lai. Tuzan caan Pathian bia hi a ṭamtu a haltu rak si u ti hi sawm kan duh hna i observer nan si lo ding hi kan duh piak ngai. Mi tampi cu kanmah tu hi kan theihmi Pathian bia khin cuai thlaitu kan i cang i ṭhami la ko la ṭha lo mi cal ti phungsan khin kanmah tu khi Pathian bia cung hin saya kan ṭuan biacattu ah kan i ser cu kanmah kan i tel ti lonak si cu Jesuh Khrih taksa vawlei a tlon len lio zong khan a ngi a thlai phun a ra pawl khi pakhat hmanh khamhnak chung lut lo. Hi pa hi Messiah a si taktak hnga maw si taktak hnga lo tiah observer a ṭuantu khamhnak chung an lut lo pakhat hmanh. A rak hngal fiangtu lawng khan lut cu. Jesuh Khrih rak hngalh fian hi maw? A mak ko. Ka cun zungzal nunnak si te. Hi hi hngalhfiannak timi hi tutan ah kan tinhmi taktak hi phun hin ka langhter duhmi si. Kan khamhnak ca hngalhfiannak maw? Kan zungzal nunnak ca hngalhfiannak le nitin kan zumtu nu nih amah hngalhfiannak he aa lo lo cu. Tuzan caan ah a pahnih kha tu ka rak langhter duhmi si e. Na zungzal nunnak ca hin amah hin a hngal taktak maw? Cu hngalhnak cu zungzal nunnak petu a si e. Cu hngalhnak cu zumhnak nih a umtermi a si. A Bible ka vun rel ko lai i a hme pathum a khan Hebrew 11 pathum a khan zumhnak in van le vawlei le a chung a ummi thil vialte he Pathian nih a ser hna ti kha kan hngalh a ti. Hngalh. Zumhnak nih a hngalhmi si maw? Cu zumhnak cu ka bia ka lut cang lai i Rom a ngan pahra a hme 14 a khan Bawipa min a aumi kha hngalhnak i aunak aw si maw? Mah pasarih kha cu a auh nain a min in khuaruahhar thil lianngan a tuah nain a min in Pathian bia chim nain a hngal lo. Cucaah khamhnak chung a lut lo. Sihmanhsehlaw Rom a ngan pahra a mei 14 cu a hngalhfiannak cung au aw kha si. A hngalhfianmi nih a auhmi kha si. Cucu khamh an si lai. Bawipa min a aumi paoh hngalhfiannak ruang i aunak cu khamhnak chungah a luhpitu a si i asinain a ti. An zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh lai? Cun an theih lo ahcun zeidah an zumh lai? Tuni caan kan theihmi hi a biapi tuk maw? Na theihmi a palh ahcun na zumhnak aa palh lo kho lo. Ka theihmi aa palh nain keimah kaa palh lo ti cu khuaruahhar taktak si. Zeicah zumhnak cu theihnak nih a umtermi a si caah na theihmi um loin ka zumh na timi cu si kho lo. Cucaah na theihmi aa palh lo ahcun na zumhnak aa palh lo i na zumhnak aa palh lo ahcun na hngalhmi aa palh lo. Cucu Cathiang nih a langhter a si. An theih lo cun zeidah an zumh lai? Cun bia kha chim a si lo cun zeidah an theih lai? Cucaah chimphuan hi a biapi taktak. Cathiang nih Pathian bia a rak phortu hna thawngṭha a rak kengtu hna ke cu a va dawh dah. Khakha a chimmi cu thawngṭha kha si. Aw, thawngṭha a rak kengtu ke dakaw. Baibal nih cun aa dawh tuk a ti cu. Tuni caan ah Pathian bia chimtu ke a ti lo. Khuaruahharnak phun zakip a tuahtu ke a ti lo. Khuachia tampi a dawitu ke a ti lo. Lamhla pin thawngṭha a rak i phorhtu ke cu a va dawh dah a ti. Zeicah? Cucu a tak theihfiannak a petu si, a tak zumhnak a umtertu a si, a tak hngalhfiannak a phakpitu a si, zungzal nunnak a luhpitu a si caah. Cucaah a va dawh dah ti. A thawngṭha chim cu phungchim pa cu a mui chia ngai. Nain a chim lengmang da ngai, aa dawh chin lengmang eh tiah ti an hmang e. Khakha si lo Bible nih a timi. Ke kanmah mui dawh lengmang hna cu tuk sum ngai. Zan ah ka mui aa dawh sual lai ti ka phang ngai sin. Eh. Khat lei ah mui dawh lo hi ṭha ngai ve. Tluknak a tlawm ve. Tluknak tlawm ve. Eh. Kan ke a dawhtertu cu thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha chim a si lo cun zeidah an theih lai i an theih lo cun zeidah an zumh lai i an zumh lo cun aho nih dah amah cu an hngalh lai i a min cu an auh lai. Cucaah zumhnak cu theihnak a ra i theihnak cu Pathian bia, Pathian aa phuannak a simi a bia chimnak thawngin a ummi a si. Cucaah tuni ah chim phuanmi he zeitluk in dah a biapit? A chimtu kanmah hi kan biapi lo. Kan chimmi hi a biapi mi si. Tuni caan keimah ka dik ka hmaan hi a biapi lo. Ka chimmi a dik a hmaan hi a biapi kan ti tikah a chimtu nun a dik lo ahcun a dik lomi a Pathian bia nih a palh kho lomi a bia chia kho lo. Kha kan rung lan lai i cucaah Paul nih Pathian bia a chim tikah kannih nih kan chim nain a taktak ahcun a chimtu cu amah Pathian a si. Cu ruangah Pathian bia kan theih tikah, kan ngaih tikah, tuzan caan ah Pathian bia a si ahcun Pathian nih a chim ti usih. Tahchunhnak bia ka chim sual pingpang sun amah nih a chim ti u. Asinain kan chimmi hi Pathian bia si cun amah nih chim ti hlah u. Tuzan caan ah kan sin ah Pathian nih a chim tiin Pathian bia a ngaitu kan si ding ah rak sawm kan duh hna. E cu Pathian bia nih cun Pathian kha a kan theihter i cu a kan theihtermi nih cun zumhnak a neihter i cu nih cun hngalhnak a kan phakpi. Kha sile Pathian a phuannak kan vun zoh ta lai. Hebru ngan pakhat a hme pakhat in kan rel tikah hlan ahcun Pathian hi amah le amah aa phuan tikah kan pupa hna sin ahcun a profet hna hmangin lam phun kip in Pathian aa phuang te. Mang zong in aa phuang, langhnak zong in aa phuang. Cucu an tial. Khakha Bible nih chimmi si. Sihmanhsehlaw atu kan caan caan hmanung bik ahcun a fapa in kan sin a bia a chim te. Cucaah Pathian aa phuannak kan Bible ah pahnih in a lang i a pakhatnak cu Pathian bia chimphuan a sinak he Pathian kan sinah aa phuannak a si i a pahnihnak cu Jesuh Khrih he Pathian kan sin i aa phuannak a si. Cucaah tuni caan ah Pathian kan hngalhfiannak ding caah Pathian aa phuannak cu a bia le Jesuh Khrih hi a si i hi Jesuh Khrih hi tuni caan ah taksa in a um ti lo caah kan sinah taksa in a tlanlen ti lo caah Jesuh Khrih kan sin i aa phuannak cu a bia ṭhiamṭhiam hi a si. Cucaah Jesuh nih a timi cu Cathiang chung khan nan kawl te. Mathai Johan a ngan paruk a hme 47 lei kan rel cun Cathiang chung khan nan kawl zeicahdah nan kawl ti cun a chung a nunnak kan hmu hnga maw nan ti a ti. Asinain Cathiang hi a dihlak in keimah kong a si te. Keimah kong tialnak a si caah nun i neih awkah keimah sin nan ra duh lo te. Kha. Cucaah Cathiang hi Jesuh kong a si. Cucaah Jesuh hngalhfian na duh cun Cathiang ṭhiamṭhiam si aan hngalhtertu ding. Cucaah Pathian aa phuannak cu a bia in a si caah a bia kan sin i a phak lo cun Pathian kan sin aa phuannak kan co rih lo tinak si. Asile Pathian na sin i aa phuannak bia cu tutan ah Pathian nih coter, neihter an duh ti kha tuzan caan ah a zan hramthawknak ah rak chim ka duhmi a si e. Ka phak tawk tiang ka chim lai i ka dih lomi paohpaoh kha cu peh te lai. E, crusade a si caah a peh thluahmah ko lai. E, kan Bible ah Pathian kong he pehtlai in a kan cawnpiakmi hi tuzan caan ah run langhter ka duhmi Pathian cu Cathiang nih pakhat lawnglawng a si tiah Efesa ngan pali a hme paruk ah siseh Deuteronomy paruk pali zongah Pathian cu pakhat lawng a si tiah a rak kan cawnpiak i cucaah pakhat lawnglawng a simi Pathian hi Bible nih Pathian a timi a si i Cucaah Pathian kan timi hi Bible nih Pathian a timi, Cathiang nih Pathian a timi a si cun cu Pathian cu pakhat lawnglawng a si. Cucaah Pathian pakhat a biami kan si ti hi tuzan caan ah Cathiang nih a pakhatnak ah a kan cawnpiak duhmi si. Cu Pathian pakhat lawnglawng a simi cu Pathian hngalh kha zungzal nunnak cu a si te. Cu Pathian cu Timote cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme hlei sarih le paruk hleiruk kan rel tikah ahohmanh nih an hmu bal lo te. Cucaah Pathian cu mit nih a hmuh lomi Pathian a si a ti caah kan mit nih a hmuhmi thil ah hin Pathian hi kan ruah awk si lo ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Ka lawm ngai. Nan bia an ka zoh i hmanthlak ṭukṭak a um lo. Zeicah hmanthlak ṭukṭak a Pathian kan ruah lo ti kha a fiang e. I vailamtah zong hi tuni caan ah ka hmuh caah vailamtah tiah Bible nih a timi hi hihi si lo. Tuni caan ah Jesuh Khrih a timi zong khi hmanthlak i an suaimi khi a si lo. Pathian cu mit nih a hmuhmi a si lo caah mit hmuhmi thil ah a aiawh ding zeihmanh a um lo ti hi philh hlah usih. Hmanthlak zong nih Pathian cu aiawh kho lo. Kan serchommi thing kan seih chommi zong nih Pathian hi a aiawhter ding a si lo i kan mit hmuhmi nih Pathian a kan hngalhter dingin Pathian aa phuannak a si lo. Tuni caan ah Pathian aa phuannak cu kan sin i chim a simi thawngṭha hmangin aa phuannak a si caah cu Pathian cu mit nih a hmuh lomi Pathian a si. Cucu pakhat lawng a si. Kha Asinain kan Bible kan zoh tikah Pathian hi pakhat a si a ti lio ah cu Pathian pakhat lawnglawng a si tiah a timi hi Jesuh nih thla a camnak i ka pa tiah a timi kha si e. Mary Magdalene sin zongah ka pa nan pa ka Pathian nan Pathian a ti. Cun cakuat paohpaoh kan hmuh lengmang mi cu Paul cakuat zong Peter cakuat te pawl zong siseh cun James cakuat te pawl zong siseh Judah cakuat te pawl zong siseh Johan cakuat te pawl zongah Pathian kongah a chimmi paohpaoh ah zeitin a ti cun kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian a ti. Cucaah kan hngalh le hngalh lo hi thla kan cam i address kan pekmi hmanh nih khin kan hngalh le hngalh lo khi a fianter cu. Kan Cathiang nih Pathian tiah a kawhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian, Pathian kan Pa. Cucaah thla kan cam tik zongah maw kan Pathian Jesuh ti khi Bible ah ka hmuh lomi ka hmuh bal lo caah ka chimmi si. I tutan hi nan sin Pathian bia ka chim tikah nan ka theihthiam ding ka duhmi cu Cathiang chungah aa ṭialmi Pathian bia kan chim lai caah bu pakhat i doctrine kong zong ka chim lai lo. Bu pakhat i zumh ning kong zong ka chim lai lo i bu pakhat he aa kalh zongah ka hrial lai lo. Zeicah cun Cathiang cu biatak cawnpiaknak a si i palh cawnpiaknak alnak a si ti caah. Thawngṭha thianghlim timi cu a hmaan lomi kha a hmaan lo ti a langhtermi kha thawngṭha thianghlim si. Thawngṭha thianghlim hna kan nei rih cu. Pulpit cung ah cun mu thawngṭha thianghlim te kan chim ning si ko. Hei hnor pah, hei suan pah kha kan hman ding si lo. Cucu zei kan chim duhnak si thei hlah. Pathian bia nih hnorsuan mi paoh kan hnorsuan ko a si. Thleh her kan thlek ding a si. Bauh her kan bauh ding a si. Zia Pathian bia nih an thleh khawh lo. Zia Pathian nih bia nih an bauh khawh lo. Nangmah ruahnak na kal peng, nangmah hmuhning na kal peng rih. Cu ruang ah pe a tak hngalhnak kan phak khawh lonak si cu. Tuni caan ah ka kalpi mi hi ka Khrihfabu nih a kalpi mi si sual lai ti ka phang. Tuni caan Pathian bia nih a kalpi mi si lo i ka Khrihfabu nih a kalpi mi ka Khrihfabu nih a zumh ning. Tuni caan ah a si awk si lo. Pathian bia a si awk si. Cu Pathian bia kei cu ka ti ko. Ka timeline khi zeitik man ah a deu zong ka tuah bal lo. Keimah timeline te pakhat keimah Facebook mah Facebook pakhat lawng ka tuah dang zong ka tuah lo. Ka siaherhnak hi ka miphun hawlkhat a hmangmi sinah ka langhter lengmang. Voikhat cu biahalnak ka tuah. Pathian rianṭuantu tampi nih Pathian sin a thla kan cam tikah Jehovah kan ti lengmang mi hi Biakam Thar ah voikhat tal a laknak ka chim tuah ti ka ti. Pastor vialte nih thei dih hna seh ka ti ke cu. Ka ti ko ka tial mi si ka ṭham lai tu tiang ka that lo. Ka tial ning te ka chiah ko. Pakhat nih comment rak ka tuah mi cu nang nih ta zeitin dah na ti ka ti. Bible ka hal i nang nih ta zeitin na ti ti. Rak leh zong cu Catialtu i catial mi le phungchimtu nih a chimmi thawngṭha chimtu nih a chim duhmi hngalhpiak lo i mah a duh ning a sullam rak chuahpiak he mah a cung i mah te rawhnak phakter si tiah Peter nih ti cu. Paul nih a ṭialmi kha a si lo ning a sullam an chuahter caah anmah a rawhnak kha anmah nih an cung an tlunter te. Kanmah te kan tuahmi si ma kha. Chim duhmi cu Pathian kan timi hi Jehovah hei ti theng mang kan uar. Jesuh hei ti theng mang kan hei uar. Asinain Cathiang nih a kan cawnpiakmi le kan hngal ti lo. Sile Cathiang nih tah Pathian kong ah zeitindah a kan cawnpiak? Cathiang nih cun Pathian cu pakhat lawng biakam hlun a siseh, biakam thar a siseh. Cu Pathian cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a Pa le a Pathian a si. Cucu Pathian kan Pa. Amah sin a thla kan cam tikah a thlarau thawng in thla kan cam caah Pathian cu ka Pa ti bak in a um si cu. Cucaah pa fa i pehtlaihnak si. Kan inn cia ka len caah ka chim ko lai e. Tutan nan sin ka chim hi ya pastor phung chim lo le rak ka ti hlah u law. E pastor in ka rat lo caah thawngṭha chim in ka rat caah e ka chim ko lai e. Pathian min cu mu a ka ti aw ka ti. Jehovah a si mu a ka ti aw ka ti. Jehovah na ti lo cun a thei lai lo a ka ti. Ka timi cu ka pa ṭhi hrawng a si lai. Ka pa ka ti. Atu tiang in a ka hringtu ka pa he a min ka au bal lo. Ka pa ka ti a theih ko ka ti. A holh duh ti lo. A chuak. E kan i tong ti lo mah kha tu tiang. Tuni caan ah ka pa cu ka hngalh ko. Cucaah kan hngalh hi biapi tuk. Cu Pathian cu pakhat lawnglawng a si i amah cu Salm 90 cun pahnihnak cun hram a ngei lo, donghnak a ngei lo, zungzal a si Pathian cu. Pathian a si caan hi i thawk a um lo. Zungzal a si. Cu Pathian cu Johan a ngan pakhat a hme 18 ah ahohmanh nih an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw Fapa nih cun Pathian kha a phuan. Minung kha a hngalhter. Cu Fapa cu Pa ṭang chungah a ummi Fapa neihchun a si a ti. Cucu Jesuh Khrih hi a si. Cucaah Jesuh hi zungzal in Pa Pathian lakah hin Fapa sinak in zungzal a sinak kha kan rak hmuh i cucu amah Jesuh nih hrimhrim nih Johan sinah a phuanmi khan kei cu Alpha le Omega kha ka si. Hi Alpha le Omega Hebrew biafang i a hmasa bik le a hmanung bik a hmanmi he a chim duhmi cu a hram thok lei ah zungzal donghnak lei zongah zungzal a sinak kha a si i Pathian sinak kong kha a chimmi a si i cu nih cun Jesuh Khrih hi Pathian a si ti kha a phuanmi a si. Kha cucaah Pathian timi hin Pa Pathian a um i cu Pa Pathian cu kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian Pathian kan Pa kha a si i cun a pahnihnak ah Jesuh Khrih hi Pathian a si i cu Jesuh Khrih Pathian a si hi kan Bible ah a langhmi ahcun Pathian Fapa tiin a langhter i cucaah Jesuh Khrih cu Fapa Pathian a si ti kha Cathiang nih a rak phuanmi a si i zei ruang dah kan Bible nih Jesuh hi Pathian Fapa tiah a kawh ti cun a sullam Fapa timi hi kan fian tawn ṭheo lo caah keimah le ka fa hi pa fa kan sinak ahin aho deuh hi dah minung a si deuh tiah ti u selaw nangmah na si deuh timi cu vai siang kai mi selaw kai chap na hau rih lai. Keimah le ka fa hin minung kan sinak ah a tam deuh le tlawm deuh a um lo. Mah kha kha si Jesuh kong a chimmi. Pathian Fapa timi cu za a za Pathian a si tinak si. Cucaah Pathian cu zungzal a si caah Jesuh cu zungzal a si cu. Pa Pathian cu zungzal Pa. Amah Jesuh bak nih Pa a simi Pathian nih keimah cu keimah cungah hin a lungsinak kha a chiah cang. Pa a simi Pathian nih mah kha zungzal Pa a sinak si. Jesuh Khrih hi Pathian a sinak hin zungzal Fapa a si ti kha tuni caan ah Jesuh Khrih kongah run langhter ka duh i Johan pakhat pakhat ahcun bia tin a chim i a hram thok ah bia a um timi khi Genesis a ngan pakhat a hme pakhat a hram thok ah van le vawlei Pathian a ser timi hi aa lo lo. Kha Johan a ngan pakhat a hme pakhat i a hram thok a timi hram thok timi kha a sullam cu a thok tein hram thoknak nei lo donghnak zong nei loin bia cu a rak um cangmi a sinak. Anmah Greek zong nih hin bia timi logos timi biafang a sullam a neihmi hi zungzal a simi thil ca i hmanmi biafang a si bia timi. Cucaah Jesuh hi bia tiah a kawh tik hin zungzal mi a sinak kha a langhtermi a si i cu bia cu Pathian sin a um i Pathian a si. Cucu Jesuh Khrih kongah run langhter ka duhmi a si i cu Jesuh Khrih run hngalh. Cucaah atu zan kan thawkmi a thawknak lawng si. Kha hngalhnak kha a donghnak tiang kan cawn dingmi cu si ko. E, zeicah cucu zungzal nunnak a si cu. Ka vun peh rih lai i a pathumnak ah Thiang Thlarau kongah run langhter ka duh i Thiang Thlarau hi kan Bible nih a kawhmi ah tampi a kawh i a caancaan ah Pathian Thlarau a ti. Pathian Thlarau ti a kawh tikah a sullam cu Pathian sin a rami a sinak kha si. Ka pa nih bia an kamhmi hna thlarau kha pek nan um lai. Kha Thiang Thlarau kha Pathian Thlarau tiah a kawh i a min ah a sullam cu Pathian sin a rami a si. A pahnihnak ah Jesuh Thlarau tiah a kawh i a caancaan ah cun a sullam cu Jesuh Khrih nih bia a kan kamhmi ka rak kal lai Jerusalem hi chuahtak hlah u. Nan sinah kan kamhmi hna, ka pa nih an kamhmi hna thlarau a rak phak hlan cu tiah amah Jesuh Khrih hrimhrim i biakamnak amah Jesuh Khrih sin hrimhrim i a rami thlarau a sinak kha Jesuh thlarau tiah a kawh e. A caan caan ahcun Thiang Thlarau tiah a kawh i Thiang Thlarau timi nih cun Pathian a sinak a thianghlimmi a sinak kha a rak langhter i Pathian thiang a sinak kha Thiang Thlarau Pathian a sinak nih a run langhter i Hebrew a ngan pakua a meh hlei li ahcun zungzal thlarau a ti i cu nih cun a langhtermi cu zungzal Pathian a sinak kha a langhter i cucaah kan Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian hi a rak kan cawnpiakmi a si i cu Pathian hngalh kha zungzal nunnak cu si ti kha a rak kan cawnpiak i cucu Jesuh i thlacamnak ka bia vun khar ka duhmi cu Jesuh nih Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si a ti bantukin tuni caan ah cu hngalhnak taktak kan phak nakhnga ding ca i kan herhmi cu zumhnak a si i cu zumhnak cu kan theihmi nih a umtermi a si i cu theihnak cu Pathian aa phuannak a simi a bia chim phuannak thawngin a ummi a si ti kha Cathiang nih a run langhtermi a si. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi hi nan hngal lo. Mi tampi cu kan biakmi kan hngalh lo hi kan mawh lonak cu hngalhnak a kan petu theihmi kan neih lo ruang a si. Asinain a vun pehmi cu kannih Judah mi nih cun kan biakmi hi kan hngal. Mi tampi cu kan biakmi a hngal fiangtu tuzan ah kan um men lai. Kan biakmi kan hngalh hi ta zungzal nunnak a si maw? Hngalhnak tiah a timi hi kan biakmi kan hngalh hi a si maw? Ti cun a si rih lo. Zeicahtiah kan biakmi cu kan hngalh ko nain kan biak ning a hmaan lo ahcun Pathian nih a theihpimi si lo. Zeicahtiah Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. Hme 23 ahcun cu bantuk i a biami cu Pathian nih a kawlmi biaknak cu a si ti kha a kawlmi a biatu pawl cu an si ti kha a run langhter i cucaah tutan ah kan biakmi kan hngalh lawng hmanh si loin Pathian cohlanmi biaknak tiang kan phak khawh nakhnga Pathian biatak thawngṭha kan i ruah dingmi tuzan a zan khatnak kan chim phuan khawh tawk ah Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak seh. Tampi lawmhnak ka nei.